Аԥсҭазаараҿы ҩ-гәык реигәныҩра аҵак дуӡӡа амоуп, уи ауаатәыҩса рдунеи аизҳазыӷьара иауасхыроуп. Арԥызбеи аԥҳәызбеи реинаалара цәаныррала ирыԥхо, анасыԥ лаша зцу, аҭацаагара шәарадыдала ишьақәырӷәӷәо, ҩ-жәлак реиуахареи, анаҩс аԥсуаа ҳҟны Анцәа аԥааимбар ажәлар реиԥш иршьу ажьрацәареи рҭоурых ҿыцуп. Иахьа ҳдырраҭара радыда рзаҳкуеит зхатә ҭоурых аԥҵара згәы иҭоу Беслан Чалмаӡеи Гәыгәыца Иорданԥҳаи. Лашьцәа хыларгьы ҳашьҭа, знык ҭаҳгандаз лашҭа, знык дәылҵашҭа ҳҭыҵыр, абеда шәашьҭыҵыр. Ламурад усуама, лабҿахар ҳаишьуама? Ҳабацо иаҳаҵихыр, хьымӡӷлада ҳанихыр, хьымӡӷлада ҳанихыр. Уарада, гәырӷьа, гәырӷьа ччара, уарада, уахатәи ачара. Бзиара шәымаз, сыхьӡуп Беслан, сиит Џьындрыԥшь ақыҭан. Сара исыхьӡуп Гәыгәыца Иорданԥҳа, сиит Гәдоуҭа ақалақь. Школ саналга аамышьҭахь, салт Аҟәатәи аҵара лаша аҵараиурҭа, культпросвет захьӡу. Убри саналга аамышьҭахь, салалеит ансамбль Шьараҭын. Иара уи аамышьҭахь салоуп даҽа ансамбль, Гагратәи ансамбль Кьараз. Иара уи адагьы аҽыбӷаҟазара бзиа избоит. Салахәуп убригьы, Џьындрыԥшь акоманда. Гәдоуҭатәи ашкол салгеит, Аԥсны аҳәынҭқарратә университетгьы салгеит, сеиҭагаҩуп. Ҳаибалырдырит саҳәшьа Лаура Қаԥшь. Убас аҩыза дсымоуп, шәеибасырдыр сҭахуп лҳәан, ҳаибалырдырт, нас убри инаркны ҳаԥсҭазаара ҳалеит. Ахьыԥшымра амш аҽны ишиашоу ицо ефир сыман, абри ашьҭахь амацәаз сиҭеит. Ачара ҳауеит, ҳгәы инҭаҳк, ҳаналага уи амҩахь ҳанықәыл, ҳаҳцәа инраҳа, ԥсуаҵас ҳазнеип ҳҳәеит. Иара шәыҷкәын ишԥашәеиҳәа абри аԥҳәысаагара игәы ишҭоу? Насгьы ишԥашәыдышәкыл? Ихәыҷқәа ашкол иалгозар акәын, егьи, аха нас иара еикәашара, ишәаҳәарагьы абрахь нас иҟазарақәа мҩахнагозар акәхарын. Ари насгьы иара ани аразҟыс уара изуҭахугьы ҟамлозар акәхап. Агәаахәара, агәаахәара. Ианиҳәа, иаша азыҳәан иансаҳа сгәы иахәеит цқьала, аха лара Гәыгәыца дыздыруеижьҭеи телевизорла, абыржәы акы саҿызаргьы, уск саҿызаргьы, Гәыгәыца Варданиа лрепортаж анырҳәалакгьы, абыржәы бара Хамида иан Гәынба абас сызбыхәаԥш еиԥш, са гәыкала слыхәаԥшуан, сусқәа сызҿу нышьҭаҵаны, лара лцәажәара нҵәаанӡа слыхәаԥшуан. Акомпаниа Жәандрыԥшь иҳаман, зегьы еизеит, кәашаран, шәаҳәаран. Аҭацацәа зегьы реиԥш, сара сыцәшәоз ачанах аԥҽра акәын. Ачанах ԥысҽит, зегь маншәаланы имҩаԥысит. Аҭаца аҩныҟа данаарго, ишкәа хәыҷык шьҭарҵоит, усуми, насгьы аҳәызбақәа дрыҵаркуеит. Убри ззыҟарҵои? Ашкәакәа раԥхьа ушьапы анеихуго ус, нас ачанах шьҭарҵоит, нас аҳәызбақәа, ачанах лызԥымшар, уи зны-ҩынтә уасыр ҟалоит, егьиуеит, аха зныкала иԥызшо дауп, уи разҟылоит, иԥшит, лгәы ҭбаауп, зегь рыла ус аԥаса ажәытәан иҟаз. Ус акәын исыҟаз. Шәахьаангьы ачанах, нас, ус иԥыршәозма? Ачанах сара иԥысшьӡомызт, ачанах ари данақәгыла, ачанах аанхозма, ачанах усгьы иԥылҽуан. Ҳара иалхны иҵаӷаз, иԥылҽратә иҟаз, ларгьы. Нас усҟан аԥхашьарақәагьы абзиа уажәы аҽҽыгә ҳәа уасҳәон, егьи анаҳа, егьи, қәа зқәымз ажра ҳәа знык данаслакгьы уи иԥхьҭҭа ицозгьы амҩа. Ҳа ишаҳҭахыз еиԥш имҩаԥаҳгеит аԥсуара излатәыз ала. Аиеи, аҿҳәарагьы аҳҭеит. Нас рыцҳарақәак ҳрықәшәеит, сымаҳә рыцҳа дыԥсит, егьит, аха иаарымуит, ачарагьы шәымур ҟалаӡом, знык инхаз, нас ус иаанхоит. Аҩны дааганы, аргама, уҭынха, угәылацәа ираҳәаны, ишақәнаго ачарацәгьа раҭаны, ачарацәа азыҟаҵара убасҳәоит. Уаҵәы чароуп, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ Жәындәрыԥшь ҳаҟоуп, Чалмазаа ргәараҭаҿы ачара аҽазыҟаҵара ишаҿу шәҳарбарцаз. Чара ҳарԥшӡоит ҳәа ҳаҿуп. Ҳаҳәшьцәа, ҳтиотиа аԥхьа днаргыланы, ишыжәбо. Ас еиԥш шаҟа цыра ҟашәҵаракәу иахьа? 600 цыра, абас. Шаҟа ҟашәҵахьеи? Зегь ҟаҳҵахьеит. Абри агәараҭа Чалмаз Сеиҭҳа даан. Игәараҭа ауп, ҳарҭ абра хыԥсахықәаны ҳнаскьаганы ҳанхон. Ари агәараҭа ҭацәо аӡӷабцәа рымацара ианаанха, абри агәараҭа абри иумырӡыр азыҳәан ҳәа саб абра агәараҭаҿы дааит. Девятый класс зтәаз саб адунеи иԥсахт, убри аамышьҭахь ҳара сыргеит, сан лымацара аҩны даан. Ҳара схаганы сааит, убри аамышьҭахь акы сҭалашәа, акы салган егьин, аколхоз аҿы аус зуа, абас разҟыла ҳаиқәшәеит. Ҳахәыҷқәан, са 19 шықәса ракәын исхыҵуаз, 14 шықәса ихыҵуан. Иара иашаҵәҟьазы нас иаб дааӡамызт, иангьы ԥҳәыс чымазаҩын, лышықәсгьы наскьахьан. Иара ихала зегьы дашьҭаланы, инапы иҵхны зегьы еиҿкааны, зегьы ҟарҵеит. Ҭаацәара иахьа ҩыџьа ахацәа-рԥар ртәы нас жәоуп даналалакгьы, аҷкәын еиҳабы, хҩык ихәыҷқәа, иԥшәма, иара, анцәа изиҳәара, ирыхьша-сыхьаат аҷҷаҳа-аҷҷаҳа ҳауп. Уажәы ҳазҿу апатарџьанчаԥа ҳалагеижьҭеи шьҭа сааҭк аҟара ҵуеит, даҽа 3-4 сааҭ ҳагхоит аџьра. Чара иазхаша 100-к ыҟазар ҟалап. Иаҳжәит, уажәы еиҭаҳгоит. Нас иҳаххоит, ачанах наҳҵоит, аџьынџьыхәа аваҳҵоит, арсаџьны иаваҳҵоит, ирԥшӡаны астол иқәҳаргылоит. Ԥсыуала иаажәит, сааҭк аҟара ҳадхалеит ажәра, абыржәы сыҷкәын изыббоит. Агьыс досу шәнапқәа ирный. Макьана аусқәа рацәаны иҳаԥхьаҟа иԥшуп. Арҭ акалмышь ҟарҵараны иҟоуп, ахәҭқәа рыӡәӡәараны иҟоуп, иҭарҵараны иҟоуп, иржәыроуп, еиҿырхроуп. Шәара иҟашәҵои, ҳара зегьы ҳшәырҟаҵа. Ҳара ҳацхыраацәоуп, шәара аԥшәмацәа абарҭ ауп, абарҭ агәылацәа роуп. Ара ишәзақәгылеи? Ара акалеижәуа. Иалышәхуеи? Ачаԥа. Ачаԥа. Ачаԥа ҟаҳҵоит. Ишԥаҟашәҵо? Аџьыка ҟаҳҵоит. Арыш акаҷбеи иаҳҭоит, ичаԥаны иҟаҳҵоит, аеҵәа хамаха зегьы аҭаны иҟаҳҵоит сыҷкәын абас. Иахьатәи аамҭазы нас ирацәоуп аҿар ачара аԥызымҵазц. Убри мзызс иамеи? Иҳамами, аҷкәынцәа ҳамоуп, иҟоуп аҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп, ҳгәылацәа зегьы. Иара ачараура нас аҳарџь рацәа ахаҵо азоума, мамзаргьы шәгәы ишԥаанаго, изыхҟьои? Абри изыхҟьо ҳәа уаҩԥсы. Қыҭацыԥхьаӡа даараӡа ирацәоуп иара ақалақьқәа рҿы. Уаҩԥсы, нас, арҭ иҟалақәаз уи аамышьҭахь рызегьы хьаақәа, рабацәа рызегьы аибашьра иаан, абарҭ рызегьы хьааганы, нас ани хәыҷык уныхҳәалак, нас хәыҷык ирацәоу-уадаҩхома, убас, убас, убас. Абыржәы аӡәаӡәала, аӡәаӡәала абас агарақәа хәыҷык иаҳа рҽаԥшьыргеит, нас ахәыцрагьы хәыҷык ирзааиуазар акәхап, рашьҭахь уаҩ дыҟаӡамкәа, егьымкәа, даргьы игәныргозар акәхап, нас ҳанааиқәшәалакгьы арҭ арахь уаҳа шәхабар збар ҟалаӡом, арҭ 40 шықәса уаҩԥсы ԥҳәыс дааимӡакәа уашьҭахь уамхәыцӡакәа ҳанса, сыхәыҷы иқәлацәа роуп, аха абарҭ убриоуп, рысҭоит, уаду абас, Ушьҭа уи аамҭа ахагара ҳәа 40 ахысны ицәгьоуп нас ашьақәгылара. Нас ажәытәан ақьаӷьариацәа ыҟан, иахьатәи аамҭазы ус еиԥш аӡәыр ыҟоума? Нас ахархәара абанӡамоу, нас? Уажәы знык еиқәдыршәар, еибадырбар, нас дара сахьынӡахәаԥшуа. Ҳара уажәы ԥхьатәи иааҳгаз, иашаҵәҟьаны, лыӡбахә ҳаҳаит, дыбзиоуп, аҽны еиқәшәит. Иахьа игәаԥхеит еибашьны егьины идҳартәылоит ианыҟала, иахьа дыбзааҳгоит рҳәеит. Егьҳаздыруамызт, иашаҵәҟьаны аҽны даҳзааргеит. Илҭахы-илҭахым аҽны даҳзааргеит. Ари сихымӡаздыруа хымзҟа дышьҭан. Ларгьы дыццакӡомызт. Аҷкәынцәа, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, шәызларыцхраауеи аиҳабацәа? Ашьтәа ршьоит, аӡы ҳзаажәг ҳәа иҳаҳәеит. Аҳа. Бзиоуп, ус анакәха, шәаанаҳкылац. Мышкы зны аамҭала сара сахааны сҟалозар, ауаҩԥсра илҵны аҭаҳәшьара даналало, сҳәеит, ацә ду аатәы еиқәыршәны ҳәа сҳәом, аха сҳәеит, иҳабла дызлоу, сҳәеит, иааидзыртәылаша ԥшьшьапык сара исыдуп ҳәа исҳәеит, узхныҳәоз зыжәра ҳан изжәит. Аамҭа убас иҵит, 41 шықәса. Ара Џьума Габуниа ҳәа дҳамоуп, акаамеҭк. Уара иҟоу удыруеи ҳәа, иҟоу исҳәа. Бзиоу рысҳәан, ааи, иҳәеит. Узыргәырӷьаша акы уасҳәоит, иҳәа ус. Изакәи рысҳәан? Ҳара ихәыҷы хьӡ Кәыкәышка ҳәа иаҳәоит, аха иара Беслан ихьӡуп. Кәыкәышка аӡӷаб диҳәеит иҳәан. Укәы рысҳәан, сыхәыҷқәа ԥсаат иҳәан, сыуаӡа сыбан ихәда сылахаз быҵкылт, хыҵкылт, уара сужьоу аиаша уҳәо сҳәан. Бызбазшәа иҳәеит, агәырӷьаҿҳәа уасҭоит иҳәан. Ҳаҩны дцаны снеин, ҳатәан, ҳаиқәныҳәеит, иаргьы даҳныҳәеит, ҵәыцақәак еицәажәеит. Нас аҿаҭахьы исықәсҵаз, 41 шықәса ҵит. Иҳәеит, абас, абас, иҳәеит, ачарагьы уамак хара инаргаӡом, егьымҳәа. Унан, ада хьаа ҳмоуааит, сҳәеит, сара сеиқәшәоуп, сҳәеит. Иахьа нас, ишьтәақәа зыршьыз здыруан. Сара ихәыҷы ду ҳәа салаԥшуам, абри ӡык злашәырҟәандаз ҳәа иахьа исыманы сырзааит. Аԥсуаа ҳҟны иҟами аҭаца лырцәажәара ҳәа. 15 дырҭоуп. Сара аԥхьатәи аҭаца 10-нтә исҳәахьеит, егьихьеит, аха нас ус инақәкны, егьин уажәы ашьтәа шьны сацәажәоит ҳәа салагар, анахь ииасыр ҳәа сшәоит, лыбжьы смаҳаӡацт, убас дҟәымшәышәӡа акыркыр дыччо, ахьҟәаршәа. Убас, убас, са уажә сыԥшышьала анҭ дара дарала еицәажәозар акәхап, имеицәажәозаргьы зеикоуп, ара иҿымцәажәон рҳәозар акәхап. Макьана рҩыџьегьы рыбжьы смаҳаӡацт. Аха ишәаҳар шәҭахума? Иара збар сҭахым, аха уи уӡырҩуеит аздыруп, сара аҭаца сылзыӡырҩуа уаҩы сизааӡаӡом. Абри абыржәы ари ижәбо, шьапык аанармыжьи, амни шьапы инахаҳаршәуеит, абна, лебиодка ахьӡуп урысшәалоуп, иҩышьҭҳхуеит, икнаҳҳауеит, абас ацәа ҳаҳхуеит. Ҳабригада бзиа анцәа иҟаиҵааит, абра ҳахьеилоу, рызегьы знапы иҵызхуа абарҭ аӷацәа роуп. Шьыџьара иҩаҳшьоит, инаганы икнаҳҳауеит, нас инԥшшалакгьы ажьыхәҭа алаҳхуа ҳалагоит. Шәгәы ишԥаанаго, абри иахьатәи аамҭаз ауаа еиҳараӡак, нас, апомещение залырхуа, ақыҭараҿы изырымои? Мзызс иамоу, еиҳа иуадаҩума, мамзаргьы? Уадаҩуп, иҳамаӡам, ҳара ҳхатәы ҳәагьы ҳамаӡам. Иҳаргыло зегьы апрокат угароуп, зегьы агәылацәагьы шьҭа ргәы бзиаӡам, иашаҵәҟьаны иаҳҳәозар. Ҳара аԥхьа ачара анаҳуаз, 15 шықәса раԥхьа ҳгәылацәа ԥшьымш, хәымш рҽыршьуан, амаҵ руит, ибзианы иҳавагылт, зегь ҟарҵеит. А уажәы урҭ, убарҭ усҟан иҟақәаз уажәы бжьҩык ԥсхьеит аиҳабцәа. Уажәы амолодежь иаанхаз ирылшаӡом ҳа иҟаҳҵақәоз урҭ, ирцәыцәгьоуп, иашаҵәҟьаны. Иамаҵызуа ҳамоуп, иашаҵәҟьаны ируоит, аха ԥахьатәи уажәтәи еиԥшӡам. Ачымазарақәа иаҳа иҟоуп, агәамбзиарақәа иаҳа иҟоуп, ирылшаӡом уа. Уажәы апомещение аҟны, урысшәала иаҳҳәозар, уа иқәзыргыло аӡӷабцәа ыҟоуп, нас урҭ рнапы ианаҳҵоит, ҳара ҳтәқәа ирыххыр, ираҳҭар, уи ауп, иаҳа иманшәалахоит. Анысгьы амшқәа цәгьахама, егьи цәгьахама, ақыҭа аҟны убри азы ирҭахӡам иашаҵәҟьаны иҳараӡак. Абжакы ара абжеиҳарак са истәуп, ҳара абри аҩны иҳаӡаз, егьыс ақыҭа абра ҳаилоуп, ҳабжьара, ҳабригада 25 кәты рҟынӡа иаанагоит, уаанӡа ицәмырҳәӡакәа иааҳгон, ачара ҽнак шагу иҭырҳәны, ҳазегь ҳаиқәшәаны иҟаҳҵалон. Уажәы иҭырҳәны иааргоит, зегьы ицәырҳәны иаарго иалагеит. Уахатәила иҳажәӡом, уаҵәы иԥхаӡа ашарԥазы, қәылацәагьы ааиуеит шьыжьымҭа шаанӡа, ижәны, иҿыхны, ишықәнаго еиԥш иҟаҵаны иқәҳаргылоит. Нас уи шәахьӡома? Ҳахьӡоит, ааи, ҳахьӡоит. Арашыхоума, ачаԥоума, иахьа иаҳжәит ачаԥ, аха уаҵәы ибыҭаны иҟаҳҵоит. Шьыжьымҭа. Шьыжьнаҵы ҳҭаца ԥшӡа лгәалаҟазаара шыҟоу еилаҳкаап. Луадахь ҳамҩахыҵуеит. Гәыгәыца, ибыдаҳныҳәалоит. Иҭабуп. Ишԥаҟоу шьыжьнаҵы бгәалаҟазаара, шаҟа рзыбгылеи? Иахьа асааҭ 6 рзы сгылеит, даара сгәы хыҭхыҭуеит. Ҳҩызцәагьы абра ҵаҟа иԥшуп, иақәшәазгьы ауп, иамықәшәазгьы рацәоуп, аха нас рызегь ԥшуп, абар, сҩыза бзиагьы абра дыззааит абжәы. Схаҵаҩызасгьы сахьгылоу сгәы иахәоит, ԥшӡала амреи амзеи еиԥш еибымзааит, даараӡа пату рықәсҵоит, бзиа иаҳбоит, иахьатәигьы амш ааиманшәалахо иҟало Анцәа иҟаиҵааит. Есть переживания. Надеюсь, свадьба пройдёт сегодня удачно, всё будет хорошо, прекрасно. Скажите, сколько раз вы стояли подружкой невесты? Много раз. Пятый, шестой, наверное, вот у Гугуцы. Надеюсь, следующая. Надеюсь, в следующий раз мы на вашей свадьбе Спасибо большое. Ашьыжь ачара аҽны исзааит сҩызцәа шьымҭанҵәҟьа. Инеит рызегьы. Ҳҭаца наҟ дандәылыргоз, ҳандәылҵыз, ишәаҳәеит, икәашеит, изрылшоз еиԥш. Аамышьҭахь нас зегьы ҳарцоуп. Аԥсны ҭыԥ ԥшӡақәа ҟало, абра ҳазнеип, абра ҳазнеип ҳәа ахьырҳәоз, ҳазнеит. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон адрамтеатр аҿы аԥхьа, нас аԥшаҳәа аҿы, насгьы Афон ҿыцгьы. Абраҟа Чалмазаа рыжәла абри арҭ абаҟақәа игылоуп, 15 џьара иануп. Ҩарданаа ракәзаргьы, 14 рҿынӡа абраҟа иануп. Аԥсны азы аџьабаа збаз, ҳажәлар рзы аџьабаа збаз, аҭоурых азы аџьабаа збаз, иахьа еиԥш иҟоу агәырӷьара ҳаигәырӷьаратәы ҳҟазҵаз абарҭ зегьы рыԥсҭазаара иадҳәалоуп. Хашҭра рықәымзааит, убарҭ ирызнымҵыз, убарҭ ирзыҟамҵаз, шәара иахьа зыԥсҭазаара еилазҵо, шәыԥсҭазаараҿы еснагь аӷьараҳәа шәгыланы, аԥсуаа аҵеицәа азҳара, анҵыра, аԥсҭазаара ирымоу рыгәҭа еснагь шәгыланы Анцәа шәҟаиҵааит, сшәыкәыхшоуп. Аԥсуа маҭәа есымша исшәуп сара, акраҵоуп, уи са сацәыԥхашьаӡом. Нас уи аҽны ус избеит, ус иаҳҭаххеит. Зегьы рҽызеиларҳәаз еиԥш рҽеилаҳәара. Усшәа иалҵит. Ҩымш-хымш ацкы сашьҭан, нас сгәы иақәшәо аласхеит, сыцкы даара иԥшӡан. Мамоу, са сымнеиӡеит, ацкы ахьалылхуаз днеиз, саҳәшьагьы ларгьы ицны ицеит, Ҭеба Вероника, ицалырхит. Мҩаԥыххәаӡа абас. Сахыҵәҵәар сҭахын аҽны, аха иамуӡ. Иҳацыз аҿар икәашон, ишәаҳәон, даара илахҿыхын. Аҩызцәа, аҭаца макьана даарымгаӡацт, ҳҭыхратә гәыԥ заанаҵы ачараурҭатә уадахь ҳхы ҳархеит. Араҟа ишыжәбо еиԥш, агәылацәа ццакы-ццакуа амаҵура иаҿуп. Шьыжьнаҵы шаҟа шәааи, насгьы уажәазы шәызҿи, шәабанӡанеихьеи? Шьыжьнаҵы амолодежь ара иааны ачанах анҵара иҟарҵоит. Аҩны ҟаҵаны зегьы иаҳгоит, акәаци абысҭеи абра иҟарҵоит. Ԥшьба-ԥшьба инаҳҵоит, арозмарин ахыхь анаҳҵоит, алимон аганаҿ. Апырчпанчаԥа, акалеичаԥаны, убас ианаҳҵоит, иҳарԥшӡоит, хықәк ҟаҳҵоит, нас апырпыл ӡны, уи ахаақәа гәылаҵаны, абас иҳарԥшӡоит, асинкьақәа ӡны иҟаҳҵоит, иҳарԥшӡоит, ачыс хааны иҟаҳҵоит. Аԥсуа чара ҳәа усҟан акәтыжь, акәац, асызбал, уи акәын, уажәы даҽа хкыла иҟоуп. Уажәы арышы ҭаҳҭоит, аԥсуа чысуп, асызбал анаҩс ицоит арышы, сызбал. Акакан иалхуп, аџьыка аџьыкхыш, аха-мыхақәа алаҵаны. Акәтыжь иадыргылоит. Ашьыжь асааҭ 8 реиԥш, 7 реиԥш шьынҭан, шьыжьнаҵы абра амаҵ зуа рызегьы абра ҳаивагылоуп, ҳаидгылоуп. Иршьыз арахә 350 кьыла рҟынӡа иҟоуп, абра ишышаны иҭоуп. Рызегьы молоднякқәоуп, еилыху еилҵуа ҳагьаӡам, убас ауп. Агәы агәаҵәа иаалҵыз рызегьы абра иҭоуп. Уи шаҟа аамҭа ижәлои? Абри атәара иахьӡаратәы арентген ҳгоит, нас иԥхьаӡа ираҳҭаратәы. Иара акәац иҟоуп, нас, асасцәа рҿаԥхьа иқәырҵо, аиҳабацәа рҿаԥхьа, убарҭқәа ишԥаҟоу, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Уи доусы асас хәатәра ҳәа дыҟоуп, асас даӷь ҳәа дыҟоуп, избан ҳәа уаԥсуаҵас доусы ихәҭоу, нас акәац еиҳабу ртәара дахәаԥшуеит, ртәашьа дахәаԥшуеит, доусы иқәнаго наганы ирымҵеиҵоит. Асас дахьа иҿаԥхьа иқәырҵоит. Асас ихәы иқәырҵо иреиӷьу ажәышәаҟьа, аԥлакды, нас акәац, авакицоума, уи иара иалҵыз, уи зегьы нас уа, уи отдельно аганаҿ иқәырҵоит. Ҳнапы иануп ашәырқәа ахра, чара ҳамоуп, амаҵ ҳауп иахьа. Аӡлара ҳнапы иануп, иқәаҳҵоит хԥа-ԥшьба хкы, иҵегь ацуп ара, акорзиночкақәа ааргоит. Ачараҿы амаҵура ҳаилоуп, акәтқәа еилаҳҵоит, аӡлара ҟазҵо ыҟоуп. Шәгәы шәынҭыхӡом, излазбо ала. Ахәмарра амца ҳагоит, аҳәшьа сбықәшәуп уара. Сека ахьӡуп. Абарҭ аҷкәынцәа аԥара рымоуп ҳәа саҳаит, сыриааиуеит ҳәа саҳаит. Аԥсны иԥшӡаӡа, ихааӡа, есымша ишәҭлааит, икакаҷхааит, аҿарацәа абзиара рықәсааит. Шәара шәнапы иануп ачара алахҿыхра. Шәабанӡанеихьоу, шәабанӡеиқәшәоу? Иҵегь 2 сааҭк ҳамоуп, уажәы зегьы еизаҳгоит, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаҳгоит. Иахьатәи анаҳаҵас Стас Диджеев. Ус анакәха, иаауа асасцәа егьшәыркәашоит, егьшәышәаҳәоит, усума? Зегьы иаҳамҵа. Ашәарах бжьоуп, акамбашь бжьоуп, акамбашь ауп, ирыҩны иҟоуп, уажәы нас иаахны, хәыҷык иаарӡны, иаарҟәымшәышәны, нас асасцәа ирымҵаҳҵоит. Амла ари иануфо, ажәык ахшыҩ аҭоуп, ишәқәақәа, иқәацәа, уигьы ахәҭоуп, мамзар ихаахаӡом. Амнаанӡа ҳаицнеип, акакака абас иааидкыланы, Гена ҳаҭыр иқәҵаны. Уа бзела шәаабеит, уа бзела шәаабеит. Иахьатәи аиқәшәараҿы ԥсҭазаара дуӡӡа зцу Аҭар, уи иԥшәма Света рыхшара рылеигәырӷьоит. Шәара шәааира мышрах, дара зыԥсҭазаара еилазҵаз рыбзиабара цқьа еснагь иҟаны шәыҟаиҵааит. Бзиала еснагь ҳаибабалааит, бзиала еснагь ҳаиқәшәалааит, агәырӷьара еиҳау адунеи аҿы егьыҟаӡам. Иахьа абра шәгәара иҭалаз ҳаҳәшьа хәыҷы агәабзиара лыман, агәыцқьара лыман, аиҳабы дылдыруа, аиҵбы дылдыруа. Ныҳәара шәашҟаҵа, шәныҳәара шәашҟаҵа, абзиа шәықәзааит, шәыхәҭа адырҳатәқәа дымҵадацәа. Ачарахь иаауа асасцәа абри ауадахь хымԥада имҩахыҵуеит, избан, уажәы еилышәкаауеит. Ааиуеит, ауаа ааиуеит, ибзианы иааиуеит, ԥарагьы ршәоит ибзианы. Зегьы гәырӷьаҵәа игәырӷьоит. Иара ахаршәаҿы идыртәо шԥалырхуа? Ахаршәаҿы идыртәо вообще молодежь алырхуан, аха, ну, ҳа ҳанааи арахь ҳаарышьҭит, ихнагеит, ииашахаз ани иақәымшәаӡеит. Ачара мҩаԥызго, ишԥарҳәо, атамада ҳәа ишырҳәо еиԥш, уи абас агәҭаны дыртәоит, аԥшәма ажәла аиҳабы аханы дыртәоит, нас асас, аԥшәма дантәалак аамышьҭахь асас иааиз аиҳабы ирыцу арымаӷьала, аԥшәма дантәалак арыӷьарахь дыртәоит, сара убранӡа абас издыруан. Иаҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп упрограмма шԥеиҿкаау? Апрограмма ишаҳбац, аԥсуа чара ишаҳбац еиԥш, ашәаҳәара, акәашара, егьа умҳәан, ара иахьа аколлективқәа рацәаҩуп, аҟазара злоу ара акәашацәа рацәаҩуп, ашәаҳәацәа рацәаҩуп, урҭгьы даргьы саргьы неимда-ааимдо ҳшәаҳәоит, ҳкәашоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥхьа саналаго аԥсуа шәа сшалаго, хымԥада, еибагаз рзыҳәан бзиала шәаабеит ҳәа шәак сҳәоит, нас асасцәа рхазы амаҟара рзыҳәан даҽа шәак сҳәоит. Убас инеишьҭаргыланы ҩба-хԥа шәа агәылацәа рзыҳәан аџьабаа збаз, нас хәыҷы-хәыҷла, бзиа ишызбо еиԥш, ачараҿы аҳәара аԥшәма ирышәҭ аусура ианалагалак, акәашара анырҭаххалак, иаҳа аурыс ашәақәа рахь сиасуеит, 80-е ҳәа изышьҭоу. Еиҭашәҳәар ҳҭахуп абри ачара мҩаԥызго убри дышԥалырхуа? Аԥсуа ҿы са иахьынӡаздыруа, иахьынӡаҳбахьоу, аԥшәма дааиуеит, иахьа асасцәа сзаауеит, ачара ус ҳазҿу имҩаԥугар сҭахуп ҳәа, ҽнак ҩымш змоу дааины иуеиҳәоит. Акәамаҵамақәа рацәоуп, аныҟәгарагьы уадаҩуп, аԥсуа ныҳәаҿақәа ҳәара, аӡәы анс иҳәоит, аӡәы ас иҳәоит, ақыҭацыԥхьаӡа рҳәашьа акалашәа иҟоуп, анцәа уаԥхьа ҳадҳаиркуеит. Аҩбатәи аҵәца, ачара мҩаԥызго даналаргалак аамышьҭахь, ажәлар, Аԥсны жәлар, ҳауаажәлар ҳәа еихырҳәо ақыҭақәа ыҟоуп. Аԥсны амчрақәа зегьы роуп ҳамазаат еихырҳәо ыҟоуп. Сара иахьынӡаздыруа сара Џьандырԥшь ақыҭа иааӡаз соуп. Сан, сабду зегьы сырхаануп, аҩбатәи аҵәца ачара ахада мҩаԥызго даналырхлак аамышьҭахь ажәлар ҳаиркуеит. Ажәлар аныркылак аамҭа рҳәон ҳа, са избаз Џьандырԥшь ақыҭа. Егьыс ҽа қыҭақәа уажәы Аҷандара аҩбатәи аҵәца Аԥсны иахылаԥшуа рҳәоит, ҳамчрақәа зегьы абас рықәха ҳамазаат абас ианыркуа. Нас ишнеиуа аӡәы убас икуеит, аԥхьа аҭаца иахьа гәараҭа иаанагалаз ҩба-хԥа наҳга амашьҭахь дырныҳәоит. Сара сахьахәаԥшуа, аԥхьа ачара змоу аԥшәма аԥхьа иныҳәаҿа ркуеит, нас ҭаца даага, урҭ аныҳәаҿа ркуеит, абас нас ишьҭаланы ҿынухоит. Иааизакны шаҟа ныҳәаҿа? Шаҟа ныҳәаҿа, ус уи абри аԥхьа уаналаго, уа быжьба, ааба, 10 рҟынӡа ус еиԥшны ицоит, нас аиҳабацәа тәоуп астол аҿы, аиҳабы, уажәы аҭаца лганахьала аиҳабы иааз иныҳәаҿа, аԥхьа ирыцу аиҳабы иныҳәаҿа ркуеит, нас иацәаҵәашьа ҟалоит, абас еимада, ҩба-ҩбала, хԥа-хԥала, ишахәҭоу еиԥш, абас имҩаԥаҳгоит. Зҿы шәыҟоу иахьа, абри иаб Цәылмаз Грышьа ихьӡуп. Грышьа Цәылмаз иашьцәа лишьаашь ҳәа зырҳәоз, аизара кылсуазар, ҳаарызԥшып, иааип ҳәа ззырҳәоз ракәын. Иахьа нас аҷкәынцәа, урҭ рыҽдиқәуп, иԥхашьҭоу идыҟаӡам. Абри аиҵаҵра, азҳара, анҵыра зегь иамоу еиҳаҵәҟьа Анцәа иҟаиҵааит. Даара аҳцәара бзиоуп. Раԥхьа аҭаца данбжьыргозгьы убра аԥаҭхь зҩит, абрагь аԥаҭхь зҩит, ижәбоит. Сара аӡыжәра сҭаххны изымжәӡеит. Сара изызҩыз аҵакы амоуп. Абри аҷкәын раԥхьа ҳконцерт анааҳартуа, ачара аҭаца лаагара ҳәа абри цәырҳгоит. Убри ажәлар ахәаԥшны, убри иаҽԥшны, радеда рхамышҭрақәа, ҳаԥсуа кәашарақәа рхамышҭрақәа, ҳныҳәаҿа ԥшӡақәа рхамышҭқәа абас инхар сҭахуп аԥсҭазаараҿы. Гәынамӡарак сымоуп, уигьы сҳәароуп. Сара исҭахуп, сҩызцәа ирҭахуп, сашьцәа ирҭахуп, абра итәоу ансамбль еицлоу ҳауп. Аԥсуаа рчарақәа руазар ҳҭахуп рыҩны. Рыҩны ԥхармшьаар, рбызшәа ԥхармшьаар, хьҵасқәа ԥхармшьаар, аҭаца радеда ҳәаны абра иааҳәо атәым ҩнаҿы дадаҳныҳәалоит. Азҳара ҟалар ҳҭахызар, рыҩны аԥаҭхьоума, асцоума, усгьы акы умжәыр ҟалаӡом. Абри иахьа аҭаца гәарԥ иҭанагалаз, абри аҩныҟәгара дахьа Анцәа илиҭар, азҳара лымазаат ҳәа дадаҳныҳәалоит. Иреиӷьӡоу. Рыгәҭа игылоу ҳжурналист. Иҟазоу ажәа азыҳәан, ахшыҩҵак азыҳәан, лҟазара, лаҳаракыра, лыҩаӡара убасҟак иҟоуп. Аԥсуа телехәаԥшра аканал Аԥсны анҭыҵгьы ицырылгартә еиԥш. Даараӡа сгәыӷуеит, аҭаацәа бзиаӡа днеит, Чалмазаа рҭаацәара ргәы дақәшәап ҳәа, даргьы лара дзыԥсоу еилкааны, лусқәа калмыжьыртә иацымҵарц азыҳәан еидгылап ҳәа. Абарҭ еибаҭаху зегьы рыбзиарақәа рбо Анцәа иҟаиҵааит, ацәгьа Анцәа идумырбан. Аҷкәын уаҳа зҭахым иоуп, аӡӷаб лакәзар думоуп, инагӡаны абзиарақәа рбо, рҭаацәеи дареи еигымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Рхылҵ-ԥылҵ аԥсҭазаараҿы иҟалатәы, ҳаигәырӷьартә абзиа Анцәа иҟаиҵааит. Уажәшьҭа аныҳәаҿа анааникыло, аҵәца ҳҳәоит ҳарҭ, аҵәца Гәдемир аныҳәаҿа анааникыло, аха иахаҳбахьаз адруҳа дрыдгыланы, ихаҵгыланы, пату еиқәҵаны, аныҳәаҿақәа убас еиҿгыло ирылшон. Уажәы аӡәы иҳәоит, шәа шәшьҭа зегьы ус аԥҟарақәа ҟаҵогьы, абас имҩаԥаҳгоит, аха уигьы иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәытәан иҵегь иаҳбахьаз аныҳәа, анаҳәа дыҟан, ирыҵкны дрылан, аҩқәа инаҳауан. Абри аҩы знаҳауаз, абарҭ аныҳәаҿақәа ирҳәоз, абри аныҳәаҿа, абри аныҳәаҿа ирқәыз рызегьы аганы ани, абри аҩы знаҳауаз аныҳәаҿақәа иеиҳәарақәа, ма хԥоума, ԥшьбоума, абарҭ зегьы иашаны иеиҳәарақәа. Иашаны имҳәар, аҩны ҳарагьы уаагьы уахь унарышьҭын, Узеиҿымкаауа. Ирацәахааит ачарақәа, аира, азҳара, аҽырҩрақәагьы рацәаны, абас иаҳԥеиԥшны иаҳбаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Аҩызцәа ныҳәазааит, ақәлацәа ныҳәазааит, маншәалара Анцәа ириҭааит, машәырда, шьашәырда, изакәызаалакгьы ԥсшьара хар рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Уажәы аҭаца лган ҳрышьҭоуп, рымаҳә дыргәаԥхо, дыргәамԥхо еилаҳкаауеит. Абзиара шәымаз! Бзиара жәбап! Шәара аҭаца лганала шәаман? Ииашоуп, ааи. Ишԥашәбо шәымаҳә? Даара даҳгәаԥхоит, ҳгәы даахәеит, дыҷкәын бзиоуп, аҳәшьагьы иара убас дхазыноуп, еигәырӷьоит. Ирзеиӷьаҳшьоит раԥхьаӡа иргыланы аилибакаара, пату еиқәырҵо, рымҩа изнылаз амҩа абас иахьагьы амш еиԥш илашазааит. Аҷкәын бзиоуп, ҭаца бзиа лоуп, срықәшәоуп, еигымзаап. Ҳара иаҳҭаху аԥсҭазаараҿы ҳаԥсуара аҿиара ҳҭахуп, аҿиара ҟало Анцәа иҟаиҵа. Вианор, бзиара шәымаз. Бзиара збаша. Издыруеит ашәаҳәара шәшазҟазоу, убри аҟнытә иахьа ачараҿы ашәа шәымҳәакәа шәахәаҽӡом. Иаҳәома Џьамбул ашәа? Шәгәы иақәшәо џьара. Ачара шҳами? Ачара ду. Ачара ду аилашамҭаз амҳараҿы бжьык аагеит. Унан, иҳахьзеи, аи сыԥсындаз, амит ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Аҭаҳмада дышиахаз иаҵәца икит, ишазыԥшыз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, аи ҳашԥалшеи, ҳҭаца дцеит. Уарад, уаридара, уарадара, уарад, уаридара, раидара. Абра ҳаизызгаз, ҳаибазырбаз ҳамаҳә хазына ҳаиқәылап! Ачараҿы ҭаца длыцны диӡом, хаҵа ус деилкаау усуп, иара иамҭоуп ҳәа аниԥхьаӡо дымнеиуа, саргьы самҭоуп ҳәа аниԥхьаӡо снеит. Ачараҿы ансамбльқәа Шьараҭын, Кьараза ишәаҳәон, еиуеиԥшым акәашарақәа нарыгӡон. аамҭа лзыҟаҳҵап. Аҩызцәа, уажә ҳҭаца леиԥш иԥшӡоу ашәҭқәа ахьырҭиуа адәқьан ахь ҳамҩахыҵит. Шәаала. Сгәы иаанагоит ари аҳамҭа лгәаԥхап ҳәа. Ачара аҭацеи ахаҵеи реицкәашара мак сақәшаҳаҭымызт, аха нас уажәтәи аамҭа ус хәыҷык аҽаԥсахт, анкьа иҟақәамыз уажәы ус иалеит, сымкәашар цар ҳәа сшәеит. Сымкәашар амуӡеит. Иаарҵоит шьоукы, ахә ааԥҟароума избар ҳәа аторт рымҳәои, абас ара аҿы инеиуеит, нас ҳара са сазымнеит, уи мак сазыразым. Аторт аԥҟара аамҭа анааи, иԥысҟеит, нас ауаа ирызцеит. Ҳаиԥш ателеоператор аусура даҿуп. Беслан, уусқәа шԥацо? Шәабзиама? Аӡарак аус ауада, умҩаԥсаӡеи? Макьана. Даара сарчеит амомент, Вианор Аиба ашәҭ аникыз, нас уи ашәҭқәа сколлега илиҭеит. Аԥсуаҵас уашьҭазар, абас ачарақәа хаау, аԥшәма дыштәоу асас дгылозароуп. Нас агәырԥныҳәа ахь ииасуеит, агәырԥныҳәа нас иаҳа иахаабахьоу, убригьы еимакы-еиҿакы амоуп. Зны аԥшәма иҳәоит рҳәоит, зны асас иҳәоит рҳәоит. Агәарԥ иақәныҳәо асас иоуп. Аԥсуа игәараҭа ачара агәарԥ аҿы акәын ихыруаз, ианигылак агәарԥ иақәныҳәон, асас агәарԥ дақәныҳәон. Аԥшәма убас иҳәон: иахьа ишәыз, ижәыз, ҳалалс ишәауа, шәныҟәара еснагь ачара иатәызаап, шәымҩа бзиахааит ҳәа, хәыркәшамтәи иаанызкыло аԥшәма иоуп. Аԥшәма исасцәа асас иҭабуп аниҳәалак, пату ақәҵара аниҳәалак аамышьҭахь, шәымҩа бзиахааит ҳәа аԥшәма иҳәоит. Аҩызцәа, иахьантәарак аус ҳауеит, маҷӡак ҳаԥсы еиҭаҳгап. Аҷкәынцәа, ажәабжь бзиоуп, еибаҳҳәалааит, иҭабуп идуӡӡаны. Иаарласны даҽа чарак ҳаҳәап. Ари амш даара гәыхыҭхыҭра зцыз мшын, аха иманшәаланы имҩаԥысит. Иҟалааит Аԥсынра аҭынчра, аамҭа бзиа, иҟалааит ҭацаагара, аамҭа бзиа зегьы Анцәа еизааигап. Инырхагоуп, ишьҭрарӷәӷәагоуп чарак аиҿкаара аура. Аԥсназы игәыҟаҵагоуп аҭаацәара ҿыц аира. Ҳтелехәаԥшцәа, шәареи ҳареи иаарласны ҳаиқәшәоит даҽа чарак аҿы, аха уи арбану макьана ишәасҳәаӡом. Шәахәаԥшла адырраҭара Радеда.